Muchachos y muchachas, bienvenidos nuevamente al canal del Pani Nauro Diagnostics. Dodge Ram 2012, 139,000 millas, con el 5.7 5.7 Hemi y con códigos de Misfire. No me simpatiza. Miren, muchachos, ya le hice el reporte. Bueno, no, más bien ya le saqué códigos. Déjame le hago el reporte, no se me vaya a olvidar, porque ya estaba casi a punto de borrarle los códigos. Muy bien, aquí está, mira, Dodge Ram 5.7, perfecto. Grabado, son puros códigos grabados. Bueno, de ABS, bueno, eso es tu show. Ok. Está lleno de puro rojito aquí. Perfecto, safe. Bueno, ¿qué es lo que pasa? Se quejan de que falla. Y pues mira todos los códigos que trae de Misfire. Ahora, por lo que tengo entendido, ya le intentaron, ya le pusieron bujías y no sé qué más harían, porque esto es mucho. Cilindro 3, cilindro 5, circuit open. Cilindro 7, Misfire, coil 7, secundario, no sé qué. No pudiera estar ahorita fallando. No creo que 3 cilindros estén fallando ahorita. Ay, mira, trae muchas cosas esta troca. Internal engine off timer performance, ok. Miren, vamos a hacer una cosa. Ya hicimos el reporte, vamos a meternos ahorita a ver exactamente cuál está fallando. Muy bien, porque sí está fallando. Miren, ahorita está parada la troca. La tengo aquí en drive. Bueno, si le dejo despacito, que se empiece a ir. No sé si se aprecia cómo se mueve el escáner. Ese sí, No crean que yo estoy temblando, es el mismo movimiento que hace que se mueva. Vamos a ver. Aquí, supuestamente aquí era, ¿verdad? OBD2 monitors, dice ahí, incluyendo Misfire, perfecto. ¿Cuál cilindro está fallando? Le vamos a poner aquí. Válgame, no me da ninguno. Y eso se siente, Misfire. Se siente, pero no me da aquí. ¿Saben qué? Déjenme le dar una vuelta, lo voy a correr, ¿ok? Ya corriendo, ya me empieza a marcar Misfire. Muy bien. Y se siente. Miren. Se borró. Ahí va. Ahí está, mira, el 3. ¿Lo ven? Y ya ven que sí tenemos código de Misfire en el 3. Ay, está muy tembloroco esto. Está medio borroso, ¿verdad? A ver, déjenme. Le enfoco más. Ahí está. Perfecto. Hay problemas en el 3. Bueno, eso es actualmente, ¿verdad? Lo que voy a hacer entonces, déjenme checar un poquito más los otros, nomás por no dejar. Lo que voy a hacer es borrar códigos, porque no sé, como le digo que ya la intentaron, ya la estuvieron checando. No sé qué pasó aquí. Muy bien. El 5 también me falló ahí poquito. El 5 me falló una leve. Así que específicamente más el 3. Ok. A ver. Si le acelero más fuerte, más rápido lo marca el Misfire.
cuenta, más se siente el misfire. Ok. Está aquí la troca parada, muy bien. Nomás le estoy dando así, acelerándola. Lo que también no me gusta, que de repente falla el 1 y falla el 5 también. Miren, ahí se calmó según. El acelero. Ok, bueno, ya vi que es el 3. Entonces voy a borrar códigos. Es que es el problema, que si de repente ahorita me está diciendo que el 3, pero qué onda con los otros, estos. Muy bien, así que vamos a hacerle un borrado de códigos. ¿Quieres borrarlos? Sí, no puede estar prendido el motor. Ok, apágalo, pone la llave. Déjenme lo borro los códigos, la vuelvo a prender, le doy una vuelta otra vez. Y a ver ahora qué levanta, si solamente el 3 o levanta otra cosa. Muy bien, y ya de ahí nos arrancamos a ver para qué pinta esto. Perfecto. Muy bien, miren, ya la fui a correr, me fui hasta subir al freeway. Y pues sí, ahora solito, sin hacerle rescanning, solito me salió eso. No tiene el check engine prendido y ni parpadea, se me hizo raro eso. Que normalmente parpadea, pero bueno, aquí está, mira lo que está pasando. Lo voy a hacer rescanning, ¿no? Ahora sí, bien, porque les digo que nomás ahí solito apareció. Así que ahorita me voy a basar solamente en eso. Muy bien, en el misfire y en el 3, porque es lo que está mostrando el escáner. Así constante, de repente el 1 me marca algo y de repente el 5, pero muy leve. Este sí está constante, muy bien. Así que me voy a enfocar ahí. Déjenme abrir Identifix y ahorita vemos, perfecto. Ok, la tengo prendida. Tiene como 21 de vacuum, muy bien. No veo que esté fluctuando la aguja ahí. Le voy a poner en cambio, lo voy a acelerar. Es cuando falla. Ahí está fallando, se siente la falla. Ahí está brincando la aguja un poquito. Muy bien, vamos a regresar la park. Y ya cae otra vez como a 21. Ok, bueno, vamos a ver qué nos encontramos más adelante. Muy bien, muchachos, con esta RAM azul, la RAM azul, saben que en ocasiones hay pruebas que son definitorias, o sea, decisivas. Muy bien, no te puedes confiar mucho en una compresión relativa, o no sé, o checar compresión. No puedes confiarte con este tipo de motores, y ahorita les voy a mostrar por qué. Hay varios videos, tal vez ya los han visto ustedes en inglés, yo no me ha tocado ver en español, pero en inglés hay varios videos donde muestran esta técnica, que básicamente es quitar la tapa, muchachos, y ver qué es lo que está pasando con el cilindro que está afectado, que en nuestro caso es el 3. Muy bien, y en muchos de esos videos muestran cómo no se mueve el rocker arm igual que los demás en el cilindro que está fallando. Bueno, aquí con esta les voy a mostrar lo que ya tiempo atrás no se pudo con otra Hemi. En esta ya ahora sí me di la tarea de quitarle la tapa, moverla hacia un lado, y vamos a ver qué es lo que está pasando. Miren, aquí está la tapa removida. Muy bien, este es el intake, la válvula de admisión. Ahí está este es el número 1, esa es la número 3, la número 5 y la número 7. Muy bien, entonces quiero que vean, vamos a ponerle atención a esas tres. Muy bien, para que vean qué tanto movimiento genera esta hacia abajo y qué tanto genera aquella, la 5 y la 7. Perfecto. A ver, ahora sí, dale. Ok, ¿sí se dieron cuenta, muchachos? Esta no se mueve, muy apenas, si se mueve bien poquito.
Mientras que aquella se apachurra bastante, Ahora, vamos a ver si podemos agarrar de referencia la 1 y la 3. Muy bien. A ver si no mi vibración no los confunde. A ver, ahora sí. ¡Dale! ¡Está bueno! Aquí, si se dieron cuenta, es más que evidente. Esta se apachurra bastante. Esa, no hombre, apenas si se mueve. Perfecto, ok. Esto, muchachos, que les acabo de mostrar es, pero si bien común con la Hemi. Súper común. Muy bien. Tienes Misfire. En esta me dijo el dueño que ya le habían puesto bujías y no sé qué más le hicieron. Pues no sé qué más le hicieron, porque mira también eso cable, cómo está todo pelado. Ese de ahí, ¿se veían? Y luego también está mordido. Aquí trae otro cable mordido. No sé por qué hacen eso, la verdad. Pero bueno, esa es otra historia. Muy bien, míralo, ahí está. Todo el cobre de fuera. Así que aquí, muchachos, lo que pasa, se dañan los lifters. Deja tú que solamente fuera cambiar el lifter. No, la cosa es que cuando pasa algo así, segurito, muchachos, se daña el árbol de levas. Muy bien, el camshaft. Eso es casi, téngalo por seguro. Ya cuando se saca, se ve todo dañado el rolecito que tiene el lifter. Bueno, pues eso daña allá abajo el árbol de levas, el camshaft. Así que miren, ahora sí, como dijo aquel, la última y nos vamos. Échale la última y nos vamos, dale. Está bueno. Perfecto. Ok, muchachos, nada más quería que vieran esto. Muy bien. Para mí, creo que sí, esta es la mejor forma de confirmar que el problema es esto. Y miren, aunque ay, nanita, está bien feo. Aquí está todo, el booster ahí, las mangueras estas. Pero aún así, muchachos, ahí con mañita te da chance de quitar la tapa mínimo a un lado. Y por lo regular, casi por lo regular, es la del intake. Muy bien, casi siempre van a haber problemas con la del intake, la de admisión. ¿Ven? En pues chihuahua, hubiera sido mejor acá, mira. Acá tiene mucho más espacio, muchachos. Pero bueno, aquí como quiera me dio el suficiente espacio para darme cuenta que ese problema es con el árbol o lifters. Ahora, nomás para comprobar, bueno, no para comprobar, para mostrarles qué tan común es, nos vamos a ir a Identifix. No quise comenzar el video así, lo vamos a dejar hasta el final. Ahora para que vean cómo está el show con ese código según Identifix. Perfecto, con Misfire, cualquier Misfire con una Hemi. Muy bien, déjenme les muestro eso. Ok, quiero tratar de explicar un poco qué fue lo que pasó con esta RAM y qué es lo que pasa con estos motores. Porque lo que les mostré a ustedes fue esta parte de arriba, lo que le llaman el rocker arm. De aquí veíamos que se apachurraba bien poquito. ¿Se acuerdan? Que esto bajaba muy poquito a comparación de otros que hacían esto. Bastante se bajaba. ¿Qué es lo que pasa ahí? Muy bien. ¿Por qué tenemos Misfire? Vamos a suponer que este es el del intake, ¿verdad? La de admisión. Bueno, para que un motor funcione, tiene que entrar aire por aquí, ¿verdad? Abre la válvula esta, deja entrar el aire. Se comprime, hace la explosión cuando hay chispa. Muy bien. Uy. Hace la explosión, genera la fuerza y luego esta es la de escape. Muy bien, a ver, no te me hagas tan chiquito ni tan grande, tan así. Esta abre y luego ya salen los gases y se repite, se está repitiendo. Entra aire, lo comprime, avienta gasolina, suelta la chispa, hace la explosión, baja el pistón, sube y sale eso para acá. Entonces siempre estás así, haciendo ese movimiento. Entra aire y sale, entra y sale. Pero bueno, ¿qué pasa? Que cuando no baja lo suficiente, pues no entra aire, muchachos. Y si no tiene aire, no entra aire aquí, no hay nada que comprimir. Ese pistón no tiene fuerza, entonces no contribuye. Por eso se presenta el misfire, muy bien. Por eso está la falla en el motor. Porque no está entrando aire. Por eso no apachurra aquí la válvula. Esta válvula no baja, no entra aire. Tenemos una falla del motor. Porque este cilindro no está contribuyendo. Espero que se haya entendido esa parte. Muy bien. ¿Por qué pasa eso? Tenemos esta varillita aquí. Muy bien. Esta varilla es la que empuja, si se dan cuenta, esta presión hacia arriba para que baje esto. Para que la válvula baje. Entonces este es lo que está subiendo.
subiendo, bajando, subiendo, bajando. ¿Y qué es lo que hace que esta varilla haga ese movimiento? El lifter. Este es el lifter, botador, buzo, como le llamen, que a su vez lo mueve el árbol de levas, este camshaft. Muy bien, está moviéndose el motor. Este es el camshaft. Se fijan esto que tiene aquí, esto le llaman cam lobes, no sé cómo se llaman en español, muchachos, pero es la parte como así elongada. Muy bien, cuando va dando vuelta, ahí digamos que está en descanso. Esto de aquí, ahí es cuando baja la varilla, pero cuando se encuentra con esta parte de aquí, justo aquí, es cuando levanta. Es cuando hace que suba la varilla y es cuando baja la válvula y entra el aire. Entonces lo que pasa con estos motores que se daña justo aquí. Aquí les voy a dejar también una foto. Muy bien. Ay. Se daña esta parte. Muy bien, ¿por qué? Porque el rolecito que lleva aquí los lifters, ya como se los mencioné, ese rolecito se daña. Entonces ya no está dando vuelta como debe de ser, y a la vez con el tiempo va dañando el árbol y lo daña, pues obviamente la parte donde más lo va a dañar va a ser aquí. Entonces ya cuando pasa por aquí el árbol ya no puede subir, ya no sube esto. Cuando da la vuelta al árbol de levas y que esta parte queda aquí, pues ya no lo puede levantar. Ya la varilla esa no sube mucho. ¿Ves? Está dando vuelta así, pero pues esta cosa ya está bien desgastada. Imagínate el desgaste de este, más el desgaste también del roller, que ya no se mantiene donde debe de ser, sino que hace también al roller esto hacia adentro y hacia abajo, o sea, ya tiene mucho juego. Pues eso equivale a que ya no tenemos movimiento de la varilla como debe de ser, para que apachurre esta válvula y entre aire, haga compresión y salga el aire otra vez para afuera. Muy bien. Quería explicar eso, muchachos, porque en ocasiones sé que hay personas que dicen que ven los videos y aprenden con lo que ven aquí, y pues muchos ya conocen de esto, y tal vez yo puedo dar por hecho que cuando les digo, es que el cam se dañó y eso, pues muchos ya van a saber de qué estoy hablando, pero muchos otros no. Así que espero sea de ayuda para que vean cómo es el funcionamiento de cualquier motor. Muy bien, entra aire, se comprime, y si contribuye ese cilindro que esté trabajando todo bien, eso presiona una fuerza bastante fuerte que hace que empuje el pistón para abajo y luego vuelva a subir. Entonces si no tiene aire que comprimir no va a contribuir ese cilindro, y por eso va a marcar falla. Ya este es otro sistema, mira, si se fijan, el árbol está acá arriba y acá está comprimiendo la válvula. Este ya es otro show. Aquí lo que nos interesa más que nada es este. ¿Ves? Este es lo que tenemos con este motor. Espero que haya sido de ayuda, muchachos, esta parte. Muy bien, que se haya entendido un poco por qué el problema que tenemos con esta máquina. Muy bien, perfecto. Muy bien, muchachos. Ahora sí les voy a mostrar. Perfecto, miren, si yo pongo aquí, como en este caso es la 2012 RAM 1500 5.7, miren lo que sale, el top searches, o sea, lo primerito que busca la gente, o el primer problema que tienen estas camionetas es P0305. Ok, vámonos, 305. En nuestro caso es PT03, ¿verdad? Bueno, miren lo que pasa aquí. Uy, enfócate, muchacho. Camshaft, ¿se dan cuenta? Engine valve spring, o sea, también los resortes. Bueno, ya después, pues mejor toda la máquina. Y luego los valve lifters, muy bien. Así que, ¿se fijaron la cantidad de veces que es? Es muy, pero muy común. Dice engine runs rough, o sea, medio fallenta y con códigos de misfire. Cualquier código, muy bien. Cualquier misfire. Miren, a ver, déjenme le ponemos aquí test details. Ok. Dale. Apúrrate. ¿Qué pasó? ¿Está muy lento el wifi o qué? Mira la rayita cómo va. Dale, apúrate. Ok, va. Muy bien, aquí si se dan cuenta te pone de todos los cilindros, muy bien. Y ya te dice lo que cheques y esto y lo otro, pero pues bueno. Yo quise mostrar al menos con el gauge para que vieran que no se movía, muchachos. Como problema de si se estuviera tal vez moviendo así, pudiera haber sido un resorte, sí, tal vez de una válvula.
Pero en este caso, mira aquí, vámonos. Reemplazar el camshaft. Muy bien. Miren. Dice, en idle estaba bien, o sea, en ralenti, como le dicen muchos. Pero fallaba en carga a 1800 RPM. Encontraron el de este, como les digo, en el árbol de levas que estaba ya desgastado. Muy bien, en la parte del intake, que es lo que está pasando aquí. Ya reemplazaron el camshaft. Aquí todos básicamente te dicen lo mismo. A ver. Ya era también lo de las válvulas. Muy bien, acá también están las válvulas. Pero aquí alguien dice que mejor le pusieron la motor. Miren, es como ya cuando tiene mucho millaje, pues ya muchas veces la gente opta por ponerle motor. Este creo que tenía 130 y algo, ¿verdad? Como aquí dice que se atoró el roller de los lifters, reemplazaron lifters y cam. Muy bien. Así que básicamente bueno, pues ya creo que no tiene mucho chiste, ¿verdad? Que les muestre todo esto, porque pues aquí no la pasaríamos leyendo cada uno de las cosas. Ya no hice como aquí, se cambiaron los códigos de posición y los inyectores y cosas así. Pues no tiene caso, muchachos. Con estas máquinas ya siempre es esto. ¿Ven? Así, mira, igual. Roller bearings. Así que nomás quería mostrarles lo común que es que se dañen estas cosas. Y si pueden ustedes también checar, mira, te digo, ese se lleva el premio mayor. 289 veces, mira, el camshaft. Muy bien. Pues sí, porque ya se va a redondear una vez que se dañó por el lifter. Perfecto, mira, acá otra vez camshaft. Ven. Así que muchachos, se ve muy feo. Solamente era, no sé qué va a pasar aquí. Muy bien. ¿Qué procede con el dueño? ¿Qué va a querer hacer? Si decide arreglarla, de hecho yo también no sé, la verdad todavía tengo que analizar si tengo la posibilidad de hacer un trabajo así, porque me cae mucho de diagnóstico, muchachos. O sea, yo ahorita tengo tengo 2 diagnósticos y tengo 2 pendientes, personas que necesito hablarles cuando ya termine con los que tengo aquí. Así que no sé, yo también un trabajo de estos se me complica. ¿Ven? Porque esto es lleva tiempo, lleva tan tiempo para el que lo va a hacer y para el dueño también de dejarla bastantito tiempo. Entonces, si tú estás ocupado, en mi caso, haciendo diagnósticos y eso, y solamente cuando tengas tiempo te pones a trabajar aquí, no sé qué tan factible sea, muchachos. Solamente quería mostrarles cómo comprobar un problema de misfire, que es cosa del árbol. Muy bien, árbol y lifters. Ya con esto aquí termina el diagnóstico. Ya le voy a mostrar a él el video que vieron ustedes aquí, cómo se mueve. Y ya le explicaré que pues ese ya es trabajo de quitar cabezas, muchachos. Porque aquí no es como en los Chevrolet viejos que quitabas nomás la araña y sacabas los lifters. No, aquí tienes que quitar las cabezas. Quitas las cabezas, quitas todo aquí al frente para que salga el árbol. ¿Ves? Tienes que quitar la cadena, obviamente el engrane para sacar el árbol. Y es un trabajo grande porque queda el puro bloque. El puro bloquecito ahí, desnudito, así, solito, sin nada. Es lo único que queda. Todo lo que ustedes ven aquí se quita, todo. ¿Ves? Las cabezas van para afuera. Y luego estaba diciendo un compa que están batallando. Él estuvo batallando para encontrar un árbol de levas. O sea que no había, muchachos, que no hay. Ese es otro show, ¿ves? Entonces, a ver, ¿qué va a pasar aquí? Muy bien. Espero ya ver, no se haga muy largo esta parte, pero bueno, nomás les quería comentar que así está el show. Muchas gracias por estarme acompañando en cada una de mis paninaventuras, muchachos y muchachas. Y como siempre les digo, espero que este video de alguna manera sea de ayuda para alguien más allá afuera. Muy bien. ¿Tienes un misfire en una Hemi? Cámbiale si quieres los códigos de posición. Si no tienes con qué checar, cámbiale si quieres
los inyectores, pero créeme, si estás en esta tapa, el problema acá, mira, es más rápido que quites la tapa, al menos en este, y te cheques por esto. Donde veas lo mismo, no sirve. Muy bien, y ya no pierdas tiempo y a la segura vas de que el problema es el árbol, porque es muy común. Muy bien, ahora sí me despediré y les diré, bueno, bye.